Treccani, chì d'aprile 1725 nascia in Merusaglia Filippu Antone d'Ascone Paoli, dettu Pasquale Paoli. In 1755 fù elettu generale di a nazione, generale di a nazione corsa, è tandu pruclamò una custituzione, una custituzione chì stipula chì u populu corsu hè suvranu. Durante 14 anni hà da asserì l'esistenza d'una nazione, stampà muneta, creà un'armata di sicuru è fà un'università. Ma in 1768 u rè di Francia manda un'armata, un'armataccia, per smattà è cunquistà a Corsica sana è, dopu parechji mesi di resistenza, Simu, tandu simu à principiu di maghju, in l'annu 1769. A vechja barchera L'Aghju è a mo mente si move. Ùn aghju chè pittà u stilettu arrotatu in u tubbu marchipani è l'arcusgiu hè studiatu. Sente un frocu è quelle forze di u male, fermu scuparu.